Selamat pagi semua. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 11 pagi begulai enggau aku Marzella Sigai. Kita lancur ngagai isi berita. Bayar Fasa 1 Bantu Khas Sarawakku Sayang, BKSS, kategori ruang bilik KIR, ungkup peminta ke udah bulih ba apil nya dibayar terus ke akaun sida berengkah hari dua. Unit Perambu Ekonomi Opis Kepala Menteri dalam siti penerang madahka bantu ke beungkus RM750 dibayar ngagai akaun sida berengkah 15 Disember 2020 kemari. Bagi fasa 2 laluh RM750 deka dibayar ninting bulan iya nya RM250 sebulan tetiap 15 hari bulan berengkah Januari 2021 nyentuk Mac 2021. Ngagai sida ti nadai akaun bank enggau ke nadai akaun, bantu nengah mata duit RM750 ulih diambi ba sebarang kaunter pampang BSN di serata Malaysia berengkah 21 Januari nyentuk 31 Mac 2021. Seraya bantu sekali bayar penyampau RM500 ngagai individu bujang B40 apil deka dibayar ngagai akaun sida berengkah hari dua. Berebak enggau nya nengah tinjau TVS, tebal agi mensia mayuh nyambut manah pekara nya. Perasaan kami agak ada gembira sikit lah sebab ada duit ekstra lah boleh beban expenses bulanan lah. BKSS tu at least nya dapat tolong golongan orang yang pekerjaannya bergantung pada gaji harian lah. Ya. Perasaan kami mendapat rayuan tu, bantuan tu, nya akan dapat maybe dapat meringankan beban kami orang and then dapat beli barang keperluan harian and then at least dapat menolong kami orang dari pandemik tu lah. Siti ikon pemansang baru di Miri, palan main asal Orang Ulu diatu berengkah digaga. Komuniti Orang Ulu diatu deka ngembuan begunan diri empu ti mandangka pemanah bansa sida. Sida madahka pengaga ati ketegal ti udah diberi palan tu ke ulih nyadi platform bagi mandangka main asal sida. Kita memang bersyukurlah kerana kerajaan negeri ataupun yang dipimpin oleh GPS telah memberikan kita tempat ini, tempat ini untuk mendirikan pusat kebudayaan kita. Dan kami memang bersyukur juga kerana tempat ini adalah sesuai kerana inilah center lah, orang kata lah, pusat, pusat orang Ulu di khususnya di Miri inilah. Kami ingin menunjukkan sesuatu adat budaya dari segi tarian, dari segi menyanyi dan dari segi adat-adat itu semua untuk menunjukkan kepada orang ramai, kepada kaum Kenyah sendiri yang belum ada cukup matang dengan adat seperti ini tadi, supaya dia dapat mengetahui serba sedikit tentang adat kita orang Ulu. Sebedau tu Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka, tetiap bangsa di Sarawak ngembuan siti ulah ti sama iya nya ngetan ke main asal ke diri empu. Kelimpah ari nya ku iya dikena ngetan ke adat enggau main asal nya sida patut ngembuan siti kaul ke manah enggau sida ti ngembuan penemu ari sukut main asal enggau sosio budaya nya empu. Untuk mereka mempertahankan nilai-nilai budaya ini dan seterusnya untuk mereka mencari jalan memperhebatkan lagi atau memperkayakan lagi budaya ini dalam era yang sentiasa berubah. Bak kata orang dulu lain, sekarang lain. Tetapi nilainya mesti ada. Nilai budaya dalam kita membangunkan masyarakat masing-masing. Bila Malaysia MAVCOM melabaka penyampau penduduk servis penerbai pasinjer dekat kurang antara negatif 72.8% enggau negatif 75.6% tahun tu berindak dari pengelekai COVID-19. Ku Sapit Menteri Perengka Pengangkut Hasbi Habibollah, nitihka ngagai nyerenih ke baru sentang senario trafik orang tambang Malaysia 2020, MAVCOM, peratusnya mandangka penyampau pasinjer deka kurang ngagai 26.6 juta nyentuk ke 29.7 juta enti dibanding enggau 109.2 juta ikut pasinjer tahun ti udah. Ku iya nerang Serikat Penerbai Bilun dipelabaka begunaka tempoh 3 tahun mulai ke pemanah baru hari empas pengelekai igi penyakitnya. Tang perkaranya berpanggai ngagai gaya kemayari, pengelekai igi penyakit bak dalam ngau menua luar. Ku iya madah kelimpah ngurang ke charge sangkai ngau parking bilun, Upis Menteri udah ngerintai ke sekedak syur ngagai Kaunsil Penyanding Penemu Ekonomi dikena mutar ke penanggul pekerja sektor penerbai lenyau gawak ngau mantu Serikat Penerbai Bilun. Entara syornya ianya nade tatak penyampau pekerja sektornya tiniteka penetap boleh bantu duit dengan program subsidi upah. Bak setiap serikat, insentif duit dikena ngelaku ke ngau berdagang ke tiket serta rebate utility penerbai bilun nyengkaum operator palan penerbai bilun. Agih belanja keterubah Perintah Perikatan Nasional PN dikemendar ke Bak Dewan Rakyat. Tok pengudah rang Undang-Undang RUU Bekal 2021, agih belanja 2021-nya mujur terulih ke majoriti ari kaban parlimen. RUU-nya dikemendar ke nengah undi belah bagian pengudah baca kali ketiga. Ari Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz. 111 ikut kaban parlimen setuju, 108 tak setuju ngau siku endak datai. Sebedau tu bisik kaban parlimen dari tim penyakal nguji dekat nyeruga RUU-nya maya pengawal nyimpul jurai tembuk bak rengat komiti. Tang nak jadi lebuh undi bagian, mandang ke pemutus undi sama. RUU bekal 2021-nya nengah tempoh 10 hari pengawal berjurai ngau nyimpul jurai hari tetiap upis menteri pengudah dikemendar ke bak rengat pelasar maya 26 November ti udah. Ungkup manggai 322.5 bilion ringgit diperambu baru agih belanjanya ungkup pemadu besar dalam sejarah menua. Tu dikena mantu perintah napi pandemik COVID-19 ngau empasia bak penghidup rakyat serta ekonomi menua. RUU-nya dia tu dekat dibantai ke bak Dewan Negara ngambil ke dipejurai ngau diundi. Retinya, Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin mujur ngenan sukung ya bak dalam Dewan Rakyat. Kelimparnya spekulation ke dipun ke Tun Dr. Mahathir Mohamad ke melabaka perintah bak baru pegai Muhyiddin Allah mayari dua nak nyadi nyata. Agih belanja 2021 dikemenar ke Kelai Kaban Parlimen. Nemu agih belanjanya berguna untuk program rakyat lebih lagi kena nagang pandemik COVID-19, ku Menteri Besar Tan Sri Muhyiddin Yassin. Ku Muhyiddin madah, agih belanja tu berguna ngagai perintah kena ngangkat ke tikas penghidup rakyat lebih lagi rabat B40, M40, rabat rentan serta sidak ti kurang permisi. Ia maksud ke jaku balaman rasmi Facebook ia malam hari dua. Agih belanja keterubah Perintah Perikatan Nasional PN-nya dikemendar di Dewan Rakyat kemari, lebuh rang Undang-Undang Bekal 2021 agih belanja 2021 boleh sukung majoriti ari kaban parlimen. RUU-nya dikemendar dengan undi belah bagi pengudah dibaca kali ketiga Menteri Perkara Wang Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz tingayan ke 111 ikut kaban parlimen bersetuju, 108 tak setuju lalu sikuk nadai datai. Ku Muhyiddin nambah sukongnya kelai perintah PN seruran ngambil berat pengelantang pengerai ngau pengelikun rakyat serta mulai ke pemanah ekonomi menua. Ia megak berterima kasih ngagai Menteri Perkara Wang ngau Upis Menteri Perkara Wang tiba benar dalam nyendia ke agih belanja 2021 tu hari rengat keterubah nyentuk ke dia tu. Nangkan kenya ia ngarap agih belanja 2021 dikemendarnya kena nentu ke pengelantang rakyat semua. Inisiatif Register Penguat Dagang secara percuma dekat dibuka ngagai Raban Nembiak Ngau Indai Tunggal B40. Menteri Dagang Dalam Negeri Ngau Perkara Berbeli ke Barang, Dato' Alexander Nanta Linggi Madahka, tu dikena merangsang serta ngericah kagi pemansang sektor pengawak dagang domestik berindik dari empas pandemik COVID-19. Kuya Komiti Serikat Malaysia SSM dekat ngelangkar cara tipatut ngambil ke rabanya oleh nguna mana skim ngeregister pengawak berdagang secara percuma. Usaha SSM memperluaskan inisiatif pendaftaran perniagaan percuma kepada golongan belia dan ibu tunggal B40 ini bakal mencetus minat berniaga dan menggalakkan lebih ramai penyertaan golongan ini untuk menceburi bidang perniagaan, menjana pulangan pendapatan tambahan yang dapat menampung kehidupan seharian mereka seterusnya. Merancakkan lagi pertumbuhan sektor perniagaan di negara ini. Iya madahka munyi nya lebuh ditanya Menteri di Dewan Rakyat maya Hari Dua. Bagi pedaja Umi Shashda, pekara nya siti berita ke manah ti meri pemaik ngagai raban ti tekeruga berindik ari pandemik COVID-19. Alhamdulillah, kami bersyukur sebab dapat peluang yang macam tu nak. Mungkin mungkin sebelum tu ada susah sikit, tapi alhamdulillah kini tu ada peluang yang macamnya. Syukurlah. Kami rasa bersyukur dengan adanya KPDN HEP memberi peluang tu secara percuma gitu ya kepada golongan-golongan muda, khususnya khususnya kepada yang terjejas dengan COVID-19 tu lah, seperti golongan yang dibuang pekerjaan macam ya. Jadi dari segi ya, ia dapat sebab sedikit membantu golongan muda tu untuk berniaga secara online ataupun secara secara di luar macam ya. Orang ti nupi ikan air sungai di Batang Ai di Sarawak nerima bantu secara in-kind contribution tahun tu berungkus 1.5 juta ringgit. Ku Sapit Menteri Pengawa Betanam Betupi Ngau Industri Barang Pemakai Datuk Seri Ahmad Hamzah, perintah mega nyediaka program sistem pemadah servis sukung SPECS ianya bantu secara in-kind contribution bakal leka benih ngau barang pemakai ikan secara one-off ungkup setiap orang ti nupi ikan ngau rega maksimum RM20,000 ungkup negeri Sarawak. Kelimpah nyual ikan ke agi baru, perintah mega nyendiaka kus proses produk ikan bagi meransang orang ke nupi ikan. Bagi proses hasil sidak ngagai produk pengawak berikan, bakal produk salai, pis empuyak, filet ngau kasam. Nyajak lansak berita Iban hari aku, Marzela Sigai. Madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.